Me kohtusime esimest korda Põltsamaal, niimoodi näost näkku. Me olime hästi sellised, ei julgend rääkida millestki. Tema sõitis siis 7. BMW-ga. Siis me kõndisime ümber auto ja toksisime seda autorehvi kogu aeg ja kiitsime neid pigem. Ei julgend nagu mitte midagi muud rääkida, et oi jah, päris head rehvid on sul ja korralik paluvelg. Ja... Aga jättis väga hea mulje, et me olime kogu aeg nagu internetis suhtlend. Ja siis oli tore üksteist näha ja siis tekiski see tunne, et tahaks veel näha. Enne seda viimast ettepanekut oli Reimo mulle enne juba teinud ettepaneku. Esimene kord oli Lätis, kui olime koos olnud 5 aastat. Ja kui ta põlve maha pani, minu esimene reaktsioon oli see, et ma hakkasin hästi palju lobisema mingit tühja ja tähja, mis hirmutas Reimo ära ja siis ta ulatas mulle lihtsalt sõrmuselt, palun. Saaremale tulles siis otsustasin teha uuesti proovida. Ettepaneku tegin Saaremaal pangal. Ja. Iga kord, kui Saaremaal oleme koos käinud, on koht, kus me alati läbi käime on pangapank. Ka enne neid kihlumist. Siis otsustasin teha kihlumise pangal. Reimo juures köitis mind kõige pealt. Oligi see tema otsekohesus, et ta julges mulle kohe öelda oma tundeid. Et see oli minu jaoks kohe see, et oh, et muidu mehed ei ütle ju, et noh, kohe, et sa meeldid mulle või midagi. Aga Reimol tuli see nagu hästi ruttu, et ma armastan sind ja et see oli see, mis mind kohe köitis. Ta on sõike isepäine, jõinakas ka vahest. Aga see ongi see huvitav olukord, et on põhjust jälle nagu endal pingutada vähe rohkem, et elus võrts oleks. Sain aru, et tema on minu jaoks üks ja ainus südametundest. Enne ma pidutsesin suht palju. Tema suutis tuua mind suhteliselt hästi maa peale tagasi. Talle meeldib hästi palju vaielda. Ja ta arvab, et temal on alati see õigus. Ja ta enne ei jäta, kui ta muudkui vaidleb ja kuni ikkagi ma lõpuks loobun, ütlen, olgu, sinu võit. Enda sisemine tunne oli, et see inimene sobib minule naiseks ja laste emaks. Kui me olime Reimoga juba koos olnud mitu aastat, kogu aeg selle aja on ta töötanud Soomes ja iga kord, kui ta reede tuli, mul oli kogu aeg selline tunne, nagu oleks meie esmakohtumine. Et süda sees värises ja see ootus ärevus, et järelikult peab olema see õige inimene, kes sinust selliseid tundeid tekitab.